meda pengawa tu beraga au. Pengawa tu dikumbai orang pengawa pengalih ya sida ya pengalih bisi buah ya. Pia mega dulu sebedau aku ngadu. Dulu aku meri selamat selamat malam ngagai bala kita sebuat lebih agi ngagai pengantin indu enggau laki tu. Pia mega meri selamat lemai ngagai bala kitai ditu lebih agi ngagai bala tuai-tuai rumah enggau pia mega ti enda bala kaunselor tauka ari jabatan ari kerejaan ke bukai engka nya bisi enggau kitai begempuru begelumu berandauka pengawa kawin baka ke lemai tu. Nyadi ti nitih ke enda patut belubah-lubah enda patut aku tu pemegah-megah buat laban bala anak bala menyadi minta tulung minta sukung pia iya. Nyadi sebedau pengawa kitai nyadi ngatur seduai nyadi diri nyadi bini. Kami tadi udah bebincang, udah berandau, udah baum di bilik dia. Lebai sida iya, dia sida iya bisi nyebut, bisi madah duai tu bisi bebelit, bisi bekawin salah chuk, salah tunjuk. Pia ku sida iya. Nyadi utai tu tadi dipejurai dikaum dikerandau kami dia tadi, aku ngarap ke ika ke rumah ke Kijang. Atur tentu pia nyerah ngagai aku tau belebuan meh ngiga penemu aku ngiga ka pemisi runding aku lalu betai ketu laban ku deh udah bisi ga ku kala bisi ga ku kala meda ngatu betai ketu ngerurus utai ke ketu. Tadi nya tadi aku tadi kira ke enda kepapas enda nama nya tadi enda Nama nya bagi ati enggau bala nya ke ka bebini tauka ka laki tauka ka belaki. Jadi beto ku iya, laban seduai tu bisi serak-serak salah ternak nya meh utai tu tadi dadu ke ngena adat beto. Jadi adat tu tadi enti dikeh bunyi ku aku di bilik tadi enti ka baka enda ngerumban. Enda segaut enti nitihka adat kami ke enda Kristian, kami ka ngena piring ngena ading, tapi laban utai ke ketu kitai ngena utai chara ringkas, inya seduai iya deka diri kalih ke ngena iya nya pinggai ditutup ulih pala seduai seduai ke ba pua kumbu enti nya tadi diluit ngena ti tauka duku nya bisi meh nya nyadi. Aaa nama nya tadi mata adat seduai diberi pukul lapan nyadi 16 nya ku iya. Nyadi aku ngarap ke pengawa tu nya pegila lusa seduai.